A-viskoazh e veze kaset ar re varv d'ar bed all gant an Ankoù. Cheñchet eo penn d'ar falc'h. Kargiad ar marv n'eus bet e sac'h. Hiviziken e tistro ar re varv war an douar. Setu deuet koulz an New Life. Ah, Brigitte, n'eo ket aes n'em wiskañ cheuc'h-kaer. Nicole, ken koñv da tav war a welan. Petra emaout oc'h ober amañ? Bon, deut on da welet ha mat e ya pep tra. Ha deut ar bar-plu ganin. Da varplu brein, gouzout a rez pelec'h e c'hellez fourriñ anezhañ? Ganit-te deut ar machin-mañ? Oh, ket, hat. Pegen divalo eo, hein? N'eo ket divalo, modern eo. Bon, allez, kerzh kuit bremañ, hein? Brigitte, moaien zo huchal war an dud hep bezañ displijus. Ah bon? Ur pleg da dapout. Bon, ne chomin ket gwall hiroc'h, met lavar din, petra eo an dra-se? Ba, koumoul? Koumoul nevez zo bet staliet gant an Ankoù. D'an deiz ma teuez da gomer va flas din-me. Iskis eo, soñj ket dit? Ha ne vefe ket unan anezho evit dont-me? Marteze n'eus an Ankoù soñjet ennon evit sikour ac'hanout. Ah, sañset n'out ket foll ken. En oabl emaomp, Nicole. Ah, peurvuiañ e vez kavet koumoul en oabl. Ha dreist-holl e Plouledan. Sur out n'en deus ket an Ankoù lâret tra dit? Mañ o paouez 'n em gavout. An Ankoù 'welez tu bennak kredapl. Ne ouiez tra, giz boaz. Mont a rin da gavout an Ankoù. Eñ a zivizo. Ha da c'hortoz, gant ma chomo prop al lec'h. Ne 'meus ket dem ac'hanout! Ah! Va anv kentañ! Unan krouget ouzhpenn, dreist! Oh! Kredabl oc'h c'hwi un dizesper a zen o tont da gontañ istor skrijus e familh din, ket? D'ar grougoned abalamour da'm fennredaktour. Ar c'hazetenner? Kazetenner e pelec'h? Mael Gwenneg, Dramkorneg. Ah! Mat e tegouezh neuze. Ar saotradur er stêr, du-hont. Ha dour ebet ken, koulz lavaret. Deus pelec'h e teu? N'em eus ket droad da gomz. Evit se ez peus en em zistrujet? Ne ran nemet war-dro ti ar re gozh ken. An implijidi a soñj dezho ran parti deus ar skipailh labour. Soubenn a roan d'ar re gozh. Setu petra eo va labour bremañ. Soubenn? Soubenn. Nul out. Oh, n'out ket interesant. C'hwitet da vuhez, hein. Kompren a ran perak out aet. Allez, skarzh lese. Allez, chou Ouais. Malguenok, Dramkarnok. Aïe, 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 aïe. Oh Ha maman Nicole Eugène Me a labour amañ bremañ. Ni deus nitra ken d'ober amañ. Emañ o paouez mont kuit, peus ket gwelet anezhi pa oac'h o tont? Meus ket fet, mais ah. Per e tout an traoù-se. Traoù iskis a c'hoarvez e Marioma, a blij ket din tamm ebet. Ar buruged. Don ar don e met neoah. Hag ar wirion a vez gant ar buruged atao. Ah. N'ouzo ket c'hoar zo kaoz, met goût ring. Hag an Ankou, gwell peus hin na vezo? Pas c'hoazh just a-walc'h, emaon ouzh e c'hortoz. En em gav 'meus gantañ. Ma chef eo. Ha tasmanchoù, gwell peus lod eus outañ? Tasmanchoù? Hey, tasmanchoù. Gister, giz Nicole, gistañ. Ah ya, un tasmant zo ac'hanon, gwir eo. Disoñjez-moi. Bah ya, Nicole, m'en o paouez gwelet, ha bon, hag ar re all zo en traoñ. Hein. Bon, bah, dont a ran war ma c'hiz. Ah. Ah. Mousc'hoarzh Hein? C'hwi gav deoc'h emañ o labourat evit ar servij publik bepred? N'eo ket bet lavaret deoc'h eo bet kemmet an traoù? Ha ne rit ket gant ar buzzer? Bah, Petra eo ar cholori-mañ? Pelec'h emañ an Ankou? Bah, bah, just a-walc'h, peogwir, fin, n'on ket bet kelaouet gantañ c'hoazh. Kelaouet ma, n'eo ket gwall ziaes da gompren. Adframmet eo bet pep tra. Ne sav ket ar re varv ken betek an neñvoù. Diskenn a ra an holl en-dro war an douar. An New Life eo. New petra? Hag er saozneg eo bet ganeoc'h ouzhpenn. Dont a rin en-dro pa vo sklaeroc'h an afer-mañ. Met Bezit prest da cheñch ho toareoù da ober mod all e vezo roet ho sac'h deoc'h. Aotrou Ankou?